Alun Tudur ydw i, a dwi'n weinidog ers 5 mlynedd ar hugian ar Eglwys Ebeneser Caerdydd. Ac fel bob eglwys, da ni wedi bod yn gweithredu yn bur wahanol yn ystod cyfnod yr haint. Ond da ni wedi parhau i lwyddo i gynnal cwr gweddi ac astudiaeth Feiblaidd a cwrdd diaconiaeth drwy cyfrwng ac ysgol Sul hefyd. Da ni'n rhoi Z ar y Sul ar hyn o bryd. Da ni'n diolch i'r arglwydd i fod o wedi'n gwneud ni yn greadigol. Mae Genesis yn deud bod ni wedi'n creu ar lun a delw Duw. A rhan o hynny ydy bod ni fel dynoliaeth ac fel Cristnogion yn greadigol a bod ni'n gallu ymateb i'r argyfwng presennol yn greadigol fel Duw ei hun. Croeso mawr iawn i bawb ohonach i'r Oedfa wledrithiol hon sydd yn cael ei threfnu gan Undeb yr Annibynwyr Cymraeg. Lle bynnag ydych chi heddiw o Fôn i Fynwy neu y tu hwnt i ffinia Cymru. Mae'n hyfryd cael eich cwmni. Gobeithio'ch bod chi'n cadw yn iach ac yn ffyddiog yn y dyddiau rhyfedd yma. Mae o'n wych cael eich cwmni chi mwyn i ni addoli'r arglwydd hefo'n gilydd a dathlu i gariad bendigedig tuag ata ni yn yr arglwydd Iesu Grist. Cymal olaf cyffes fer yr Eglwys Presbyteraidd ydy'r geiriau yma. Credwn mai diben pennaf dyn ydyw gogoneddu Duw a'i fwynhau byth ac yn dra gywir. A maen nhw'n eiriau hyfryd yn dydi. Na pwrpas yn bywyd ni ydy gogoneddu Duw a mwynhau Duw. Da ni'n aml iawn fel Cristnogion yn gwneud yn ffyr ni yn rhyw fath o faich, trwm a diflas bod yn ffyr yn cyfyngu ar y mwynhad ni o fywyd. A da ni'n gallu cyflwyno addoliad fel rhywbeth defodol, dienaid, angladdol a llef. Ond mae hwnna'n gamgymeriad mor fawr, oherwydd mae ffydd yn yr arglwydd Iesu yn wefreiddiol, yn syfrdanol, yn gweddnewid bywyd, yn rhoi blas o'r newydd ar y bywyd. Ac ar ben hynny, mae addoliad i fod yn brofiad byw, trydanol ac adnewyddol. A gobeithio bydd yr ychydig funudau yma da ni'n mynd i dreulio hefo'n gilydd. Yn fodd i ni adnewyddu yn perthynas â Duw, ac hefyd yn fodd i ni fwynhau Duw sydd yn fendigedig. Y mae Duw yn ein cadw ni'n saff ac yn rhoi nerth i ni. Mae bob amser yna i'n helpu pa mae trafferthion. Felly fydd gynnon ni ddim ofn. Hyd yn oed petai'r ddeiar yn ysgwyd a'r mynyddoedd yn syrthio i ganol y môr, gyda'i donau gwyllt yn troelli ac yn ewynu, mae'r mynyddoedd yn crynu wrth iddo ymchwyddo. Y mae afon. Mae ei chamlesu yn gwneud dinas Duw yn llawen. Ie, y ddinas lle mae'r Duw goruchaf yn byw. Mae Duw yn ei chanol. Bydd hi byth yn syrthio. Bydd Duw yn dod i'w helpu yn y bore bach. Mae gwledydd mewn cyffro, a thurnasoedd yn syrthio pan mae Duw yn taranu, mae'r ddeiar yn toddi. Mae'r arglwydd holl bwerus gyda ni. Mae Duw Jacob yn gair ddiogel i ni. Dewch i weld beth mae'r arglwydd wedi wneud. Y difrod rhyfeddol mae wedi ddwyn ar y ddeiar. Mae'n dod â'r ryfeloedd i ben drwy'r ddeiar gyfan. Mae'n malu'r bwa ac yn torri'r waywffon ac yn llosgi cerbydau rhyfel mewn tân. Stopiwch. Mae'n bryd i chi ddeall mai Duw ydw i. Dwi'n llawer uwch na'r cenhedloedd. Dwi'n llawer uwch na'r ddeiar gyfan. Mae'r arglwydd holl bwerus gyda ni.
Mae Duw Jacob yn gair ddiogel i ni. Mae geiriau agoriadol Salm 46 yn hyfryd ac yn galondid i ni. Mae Duw yn noddfa ac yn nerth i ni, cymorth hawdd ei gael mewn cyfynder. A'r tri peth yna'n gyfuniad o bresenoldeb Duw. Noddfa, lle diogel da ni'n gallu ffoi, lle da ni'n gallu byw, lle nad ydy'r gelyn yn gallu ymosod arna ni. Mae Duw yn noddfa i ni. Ond hefyd mae Duw yn nerth i ni. Mae o hefo ni, mae'r ysbryd glân yn rhoi nerth i ni ymdopi hefo heriau ac hefo amgylchiadau ac hefo problemau. Ac hyfryd ydy'r geiriau, cymorth hawdd ei gael mewn cyfyngder. Pam da ni mewn trafferthion, mae Duw yn help rhwydd i'w gael. A dyna da ni'n profi ar hyn o bryd yn dydi. Da ni mewn helbyl fel dynoliaeth mewn gwirionedd ac fel cymunedau. Ond heddiw mae Duw yn gymorth hawdd ei gael mewn cyfyngder. Be am i ni ganu emyn neu gwrando ar emyn hefo'n gilydd sydd yn cychwyn hefo'r geiriau hyfryd. Tyrd atom ni o griwr pob goleuni. Doedd Thomas ddim yna pan nath Iesu ymddangos. Thomas oedd yn cael ei alw yr efaill, un o'r 12 disgybl. Dyma'r lleill yn deud wrtho, da ni wedi gweld yr arglwydd. Ond ei ymateb oedd, nes i mi gael gweld ôl yr hoelion yn ei arddirnau, a rhoi fy mis yn y briwiau hynny a rhoi fy llaw i mewn yn ei ochr, ond na i byth gredu'r y peth. Wythnos yn ddiweddarach roedd y disgyblin yn y tŷ eto, a'r tro hwn roedd Thomas yna efo nhw. Er bod y drysau wedi cloi, daeth Iesu i mewn a sefyll yn y canol a dweud, Shalom. Trodda Thomas a dweud, edrych ar fy arddirnau, rhod y fus i mewn ynddyn nhw. Estyn dy law i rhoi yn fy ochr. Stopia ama, creda. A dyma Thomas yn dweud, fy arglwydd am Duw. Ti wedi dod i gredu am dy fod wedi'n ngweld i, meddai Iesu wrtho. Mae'r rhai fydd yn credu heb weld yn mynd i gael ei bendithio'n fawr. Arglwydd mi wyt ti yn fendigedig ac yn ogoneddus. Wyt ti'n noddfa ac yn nerth i ni ac yn gymorth hawdd ei gael mewn cyfyngder. Mi wyt ti'n berffaith yn dy weithredoedd, yn ysblennydd yn dy ogoniant. Ac mae dy gariad a dy drigaredd tuag ata ni yn rhyfeddol. Molianwm di yn awr gyda'n gilydd, yno targlwydd gorfoleddwn yn dy gariad llawen hawn.
A diolch i ti, Arglwydd, am dy gariad yn danwyl fab yr Arglwydd Iesu Grist. Unwaith eto ar y Sul hwn, da ni'n dod at yn gilydd ac at ti yng nghyfnod yr haint, gan gyflwyno yn gilydd yn dyner ger gyfron. Da ni'n cyflwyno'n eglwysi gan ddiolch am yn gilydd, gan ddiolch am bob cynulleidfa. Da ni'n cyflwyno bore yma ein holl aelodau yn y cyfnod anodd hwn yn yn hanes. Da ni'n cofio'n arbennig dros bawb sydd yn cael amser caled ar hyn o bryd. Y cleifion sydd yn dioddef o bob math o salwch, gan gynnwys y rhai sydd yn dioddef o Covid-19. Bydd yn agos atyn nhw ac at eu teuluoedd. Gweddiwn dros holl weithwyr iechyd a gofal yn gwlad yn y cyfnod hwn. Da ni diolch i ti am bob un ohonyn nhw, ac am y ffaith i bod nhw'n barod i wasanaethu yn cymunedau y perygl sydd i'w bywyd eu hunan ar hyn o bryd. Rhodd o'i thineb, Arglwydd, i arweinyddion gwledydd y byd. Nid i roi doethineb a chrebwyll iddyn nhw ddelio gyda'r haint difal hwn yn effeithiol. Fe weddiwn dros genedl y Cymru. Y genedl hon wyt ti wedi'n galw ni fod yn dystion iddi. Da ni'n dyheu am adnewyddiad ysbrydol yn ein plys ni. Arddel dystiolaeth dy bobl i'r newyddion da. Cyffwrdd galonau ein pobl gyda'r gwirionedd a thyrd a miloedd i ffyr yn yr Arglwydd Iesu Grist. Gofynnwn hyn yn enw'r Iesu. Amen. Da ni fel Cristnogion wedi bod yn dathlu atgyfodiad yr Arglwydd Iesu. A dyna pam bod ni'n addoli ar y Sul ynde. Y Sul cyntaf yr wythnos, oherwydd fod Iesu Grist wedi atgyfodi a choncro marwolaeth. Oedden nhw'n dathlu 2000 o flynyddoedd yn ôl, a da ni'n parhau i ddathlu heddiw. Ar ôl y Sul y Pasg, fe arhosodd Iesu Grist ar y ddaear am 20 diwrnod, ac yn ystod y cyfnod hwnnw, fe ymddangosodd o i'r disgyblion, i ddegau channoedd ac i filoedd o bobl. A mae yna 3 pheth yn drawiadol yn ymateb pobl ar y cychwyn i Iesu Grist a'i atgyfodiad. Yn gyntaf, mi oedd yna anghrediniaeth. Yn ail, mi oedd yna sôn am dangnefedd, ac yn drydydd, mi oedd yna sôn am lawenydd. Dewch ni edrych ar y 3 pheth yna nawr. I ymateb cyntaf nhw oedd anghrediniaeth i'r hyn oedden nhw'n weld. Oedd yna rhywbeth yn wahanol i'r Arglwydd Iesu, ond eto, er enghraifft, oedd y Mair ddim yn nabod o yn iawn wrth y bedd. Ac yna mi oedden nhw'n mynd a dweud wrth y disgyblion, a'r disgyblion yn dweud, na, di hyn ddim yn bosib. Da ni wedi gweld Iesu Grist yn marw ar y groes, da ni wedi gweld i gorffon cael ei roi yn y bedd. A rwsyd, mae'r ymateb yma o anghrediniaeth yn gwneud y sefyllfa yn rhesymol ac yn hawdd credu ynddo fo. Oherwydd iddyn nhw, fel i nina, dydy pobl yn atgyfodi ddim yn rhywbeth sydd yn digwydd bob dydd o'r flwyddyn. Mae'n digwyddiad sydd yn anghredadwy. Ryn modd, hefo Thomas yn o'r uwch ystafell. Ymateb Thomas, pan ddwedodd y disgyblion wrtho fo, da ni wedi gweld yr Arglwydd oedd, peidiwch â siarad lol, mae Iesu Grist i marw, dydy o ddim yma, da chi'n gweld pethau. Ond wythnos yn diweddarach fe, welodd o'i hun, Iesu wedi atgyfodi a chredu. Lle mae'r anghrediniaeth yma yn ymateb. Wedyn mae yna sôn hefyd am dangnefedd a llawenydd. O'n i sôn am y digwyddiad hefo Thomas yn o'r uwch ystafell, wythnos ar ôl Sul y Pasg. Ac unwaith eto, dyma Iesu'n ymddangos bod y drysau wedi eu cloi, ac yn sefyll yn y canol ac yn dweud tangnefedd i chwi. Dyna eiriau cyntaf Iesu'r disgyblion ar ôl digwyddiadau y Pasg. Ar ôl y gwadu, ar ôl y bradychu,
ar ôl iddyn nhw sgrialu bob cyfeiriad oddi wrth Iesu Grist ar awdurdodau. Dyma'r arglwydd byw yn sefyll ac yn dweud, tangnefedd i chi. Y gair Groeg am tangnefedd yn y Testament Newydd ydy eirene. O'r fan honno, da chi'n cael enw merch, y Irene, falle bod chi'n nabod Irene. Mae'n gan yn does o Berllencyndod, gan Dexys Midnight Runners. Come on, Irene. Nid Irene oedd hynna. Eileen oedd yn ddrwg yna. Cam ddyfyniad, Eileen oedd hynna. Y tangnefedd mae Iesu Grist yn rhoi tangnefedd. A wedyn yr ail beth sydd yn digwydd ydy, ar ôl iddyn nhw ddod dros y cyfnod o fethu credu, mae'r disgyblion yn profi llawenydd. Dyma eiriau ola a'i fenni lyg. Aeth a hwy allan i gyffinia Bethania, yna cododd ei ddwylo a'i bendithio. Wrth iddo ei bendithio, fe ymadawodd a hwy, ac fe dygwyd i fyny'r nef. Wedi iddynt ei addoli ar ei glinia, dychwelasant yn llawen iawn i Jerusalem, ac roeddent yno yn y deml yn ddi-baid yn bendithio Duw. Ar ôl y dychryn, ymateb y disgyblion oedd llawenydd yn Iesu Grist. Bod Iesu Grist wedi dod yn fyw ar ôl marwolaeth. Ac yn y cyfnod yma, oedden nhw'n gweithio pethau allan, oedden nhw'n cofio hyn oedd Iesu wedi ddweud. Ac yn raddol, mi oedd y darna yn disgyn i'w lle, ac mi oedd yn sylweddoli fod Iesu wedi dweud fod yn rhaid i fab y dydd dioddau, ac yna'r trydydd dydd gyfodi, a dyma ddigwyddodd yn yr arglwydd Iesu Grist. Rwan ta, pan ddigwyddodd hyn, Iesu'n dweud tangnefedd i chi, a pan ddaden nhw gael eu llenwi fod llawenydd ar ddiwedd lyg, mi oedd Iesu yno yn gorfforol hefo nhw. Da chi'n deall fel ia, oedden nhw mewn dychryn, a dyma Iesu'n dod ac yn gorfforol mi oedd yno, a mi oedd hynny'n rhoi tawelwch meddwl iddyn nhw. Ond sut bod Iesu'n rhoi tangnefedd a llawenydd i ni heddiw? Sut bod Iesu yn bresennol gyda ni pan da ni'n ofnus ac yn bryderus ac yn sâl ac yn fregus? Wel, mae hyn yn ymwneud erbyn hyn yn sylfaenol hefo pwy ydy Iesu Grist ac hefo'r ymgnawdoliad bod Duw wedi dod i'r byd yn Iesu Grist. Petasa'n Iesu ddim byd ond dyn cyffredin, mi fydda'n amhosib iddo fo roi tangnefedd a llawenydd i ni 2000 o flynyddoedd yn ddiweddarach. Waeth i ni gael siop a gorffan y fideo yma, mynd adra, bod yn mi fydda ni adra, ac mynd i wneud panad arall ac anghofio am Gristnogaeth. Mae pwy yw Iesu Grist yn gwbl hanfodol i ddeall sut bod ni'n cael tangnefedd a llawenydd heddiw. Dach chi'n bod, sa fo'n ddyn fel fi, fysa fo ddim yn gallu rhoi mwy o tangnefedd na John Jones o Llanbidinodyn, ond Iesu oedd ac ydy mab Duw. Y gair a ddaeth yn gnawd. Trwyddo fo y crewyd yr greadigaeth enfawr yma, yr haul, y ser, y planedau, cysawd yr haul, y galeithau enfawr sydd o fewn i'r greadigaeth. Ac yn Iesu, y wisgodd Duw gnawd a dod i'n plis ni, oherwydd i fod o yn caru ni, ac oherwydd i fod o isio creu perthynas rhyngtho ni ac ef ei hun. Mwyn yn galluogi ni fyw mewn cyfeillgarwch a Duw, a dod â theyrnas Duw a'i gyfiawnder i'r byd. Mae yna ddirgelwch mawr yn perthyn i'r peth, ond mae yna odidwngrwydd cyffroes yn perthyn iddo fo hefyd. Felly, mab Duw sydd yn dweud, rwyf yn rhoi i chi dangnefedd. Mab Duw sydd yn dod â llawenydd. A mae rhoi tangnefedd a llawenydd i ni oherwydd yr hyn mae o di wneud yn ystod i fywyd, i farwolaeth ar y groes a'r atgyfodiad. Mae o wedi'n cymodi ni hefo Duw. Mae o wedi dod â maddeuant i'n pechoda ni. Mae o wedi dod â bywyd tragwyddol i ni drwy goncro marwolaeth. Ac mae o hefo ni
drwy yr ysbryd glân. Ac felly, beth bynnag da ni'n ei wynebu, da ni'n ddiogel yng nghyfledr llaw Duw. Y pethau gweitha gallwn ni ddychmygu, da ni yn ddiogel. A mae'n ddiddorol sut mae Iesu'n Ioan 14 yn cysylltu'r ysbryd glân hefo tangnefedd. Yn syth ar ôl sôn am yr ysbryd, mae o'n dweud hyn. Rwyf yn dweud hyn wrthych, tra rwyf yn aros gyda chi, ond bydd yr eiriolwr yr ysbryd glân a'n bona'r tad yn fenwi'n dysgu popeth i chi ac yn dwy'n ar gof i chi y cwbl a ddywedais i wrthych. A meddwl fo, rwyf yn gadael i chwi dangnefedd, rwyf yn rhoi i chwi fy nhangnefedd i fy hun. Nid fel y mae'r byd yn rhoi, rwyf fi yn rhoi i chwi. Peidiwch a gadael i ddim gynhyrfu'ch calon, a pheidiwch a gofni. Mae ganddo ni dangnefedd a llawenydd trwy Iesu, Mab Duw. A'r ffordd mae'r Iesu yn bresennol gyda ni heddiw, 2020, ydy trwy yr ysbryd glân. Mae'r ysbryd glân gyda ni. Mae'r ysbryd glân yn ynerthu ni. Mae Duw, mae'r Iesu gyda ni ac yn ynerthu ni. Rwyf yn rhoi i chwi dangnefedd ac ar ei ben y bôr goron. Amen. Yng Nghrist ei hun mae'n ngobaith i, efi'n ngoleuni nerth am can, mewn stormau llym a sychder blin, fam ddiffyn a diwan y tan, a'r ithrol gariad heddw gwir, sy'n lleddu fof mewn brwydrau hir, ni dda ni ddiw fy ngobaith oll, safaf fy bydd yng nghariad Crist. Yng Nghrist ei hun fe wisgodd gnawd, Duw dod yn atgas gan y byd, cyflawnder nefoedd yma'n dlawd, cyfiawnder Duw a chariad drud, fe hwyliwyd holl wrth rafel dyn, wrth groes brenan neu gorff ei hun, yr iawn difau dros bechod i'w, yma trwy heddiant Crist rwy'n byw. Yng ngwrodd y bydd claddwyd y gwir, goleini'r byd mewn beddrod dir, ffrwydrodd o'r bydd daeth gwardydd clir, a'r atgyfodiad Iesu Cri, a'i gonquest ef yw'n gonquest i, rwy'n eiddoi Crist, mae'n eiddoi mi, nid oes gan angau golyn mwy, fe'n pronwy trwy ei werth fawr wan. Nid of na fyw na marw mwy, Crist o'r o ddafael angau tlawd, rhwng fy nghenlediad hyd fy medd, Iesu yw arglwydd fy holl rawd, cryfder uffen gan llwyd dyn, rwy'n gadael anddo ef ei hun, bob dydd o'n bwy sy'n nes y daw, safaf am bydd trwy allu
Diolch i chi am ymuno i wylio yr Oedfa yma. Gobeithio eich bod chi wedi cael bendith wrth i ni addoli Duw gyda'n gilydd. Ac wrth gloi gael dymuno yn dda i chi a'ch teuluoedd yn eich cartrefi a'ch teuluoedd estynedig. Ac hefyd dymuno yn dda i bawb o bob eglwys sydd wedi ymuno hefo ni. Dewch i ni weddio i gloi. Arglwydd, da ni'n diolch am gyfle bach fel hyn i ddod at yn gilydd i dyfoliannu di o ar hyd a lle Cymru. Da ni'n gofyn am dy bresenoldeb gyda ni ac i dangnefedd yr arglwydd Iesu Grist aros yn ein calonnau a chastechu o'n cwmpas ac i'w lawenydd sydd yn ddidarfod aros gyda ni. Yn enw'r Iesu. Amen.